Hello, my people, my fans, friends and everybody else. What's up? Vijesti dana. Aca Lukas je zveknuo sa stolice, cijeli Balkan je odjeknuo. Svi pričaju o tome, evo moram ja to malo da prokomentaršem. I to bi bilo to. Nego da mi pređemo na stvar. U posljednje vrijeme vidim mnogo muškaraca koji se žale fakat na djevojke koje su sponzorše i šta ti ga ja znam, ono, svi imaju baš iskustva, bla bla bla. Sve djevojke su iste, ovo ono. Pa evo, ja ću vam danas pričati o I men, o ja muškarcima. Za ovih 24 godine koliko imam, dovoljno sam proživjela da bi imala barem malo nekog iskustva sa muškarcima koji ti se nabacuju obzirom na ovu moju neizmjernu ljepotu. Znam da ćete sad dole u komentarima pisati što se reješ, nisi lijepa, ali... Nego da priđemo na stvar. Ovdje ćemo pričati o I boy tipovima muškaraca. To su tipovi muškaraca, to su svi muškarci uglavnom, koji... Su svi tipa ovo, ja ovako, ja onako, ja ovo, ja ono, ja. E, imaš različite tipove ja muškaraca. Pa počet ćemo sa tipom ja znam ovo, ja znam ono, ja sam ti čaršijsko dijete. Jesi ti men čaršija, nerka? Znaš ti ono Gucija, znam ga ja kad je pjesme pisao. Znam ga ja, sjedio kod njega kad je pisao onu pjesmu, znaš onu pjesmu, Shakira. A znam ga ja. Znaš šta je tu najgore? Najgore je to što sam ja još gora. Fakat znaš! Ja rane moj, blago tebi. Znaš ti onog zdazdiga, ma znam ga ja, ba. Znam ga ja neki dan, ba. Išli za nuško, znam ga ja, ba. Znam ga ba ja. Znaš i njega? Predobro sve, Gami, predobro. Boga ti zna. Predobro je, Rane, predobro. Ja sam ti ba čaša, znam ti ba ja gori onoga tamo ba, onoga ba iz Bogoše ba. Znam ti ja njega, znam ti ba ja, sve njih ja znam. Ja sam ti ba, ja sve ti ba znam. A onda već kad se počnu presravat, kad dođu do ovdje kod taš, pa više ono, ne znaš kako da se riješim, mislim, znam ja dobro kako da se riješim. Tu sam ja onda najgore, onda ja počnem da se ponašam kao, ma šta ba ti, ma nemaš ti pojma, ba ne znaš ti, ja znam i sve i ja znam. Onda se on sjebe kod taš kad vidi da i ti sve znaš. I onda, kad skonta od svoje glavi da njega niko ne zna i da ti to može sve provjeriti, da se on ukinja. Ali znate što je too lame i baš pravo jadno? Ono što, ti ljudi su toliko, razumiješ, puni sebe i oni misle da su vrijedni ukoliko oni poznaju nekoga koji je uspio nešto u životu, kontaš. Halo, ba, li, gde ti nešto uradi, ba, onda budi ti, a ne ti što znaš nekog drugog, ba, fuck off! Da mi se sviđaju oni, ja bi sa njima bila. Opet sam previše samouvjerena. A imaš one vozača buraz. Oni sve voze. Sve. Ja sam ti ba vozio BMW-a, vozio sam ti Mercedes-a, vozio sam ti Forda, ja sam ti vozio, ja sam sva auta imao, ja sam sve, ja sam to sve, BMW-a sam ti ja slupo, ja sam ti Alfa slupo, ja sam ti slupo ovdje neki dan svog, onoga moga Golfama, ja sam sve, motore, sve sam ti ja motore vozo, sve sam ti ja, ti sve vozam, ja ti ima 17 konja, onaj mi imao 25 konja, onaj 4 mi krave imao. Ja ti imam auto sa najviše konja, a te krava koliko ima. Aha, i šta sad voziš? A sad buraz voza babnu Golfa dvicu. Ja rane, sve sam to polupo, ali ja ću opet ću. E, kod ovih tipova već vidite tu šta je tu lame i jadno. To što buraz, jel ti to kvalitet? To je tvoja kvaliteta zbog koje ja sad treba da padnem na tebe, što si ti sva auta provozo i slupo buraz. Svaka čast, uspio si u životu, evo keksi za tebe. Vozo sam ti Golfa 6, TDI, ABC 6, HKD, ja sam ti, sve sam ti, ja sam ti to vozo.
sve sa ti. Ja rane, bicikl da vozaš. Boli me, klinac. Aha, ali ovi sljedeći su mi najdraži, znači. Ja ne volim, ovo je meni nikakve priče. Ja neću pričam, ovo je meni ba priče. Ma šta mi kažeš, ma šta me gledaš? Ma kad sam ja njemu rekao, mene gleda nešto me gleda. Ma ja kad sam ja njemu rekao, šta me gledaš? Ja kad sam ti ja njega šokom zavrnuo, izokreta ga nogom zveknuo u nos. Ja rane moj, kad je on pao, on je omalego, on je omadole tapija. Kad sam ga ja ufatio nogama, ja sam ga nagazao, sam ga šakama, sam ga namlatio. Pipni ti ovdje, pipni ovdje, mamčine, ja ti svaki dan u fitness, svaki dan u teretanu, ja duplu svoju težinu nosam, dižem duplu svoju težinu. Pipni! Naravno da dižeš svoju duplu težinu, zato što 17 kila imaš. Pa ti baš nije teško dignut. Joj, ne ide matematika, koliko tu dođe, 17 plus 17, 34. Jel? 17.785 kila na benču. Tona. Pipni. Ali buraz, ne možeš tim ljudima kontaž drugčije, nego baš onako kako oni, pa moraš i ti, jer te drugčije neće razumjeti. Nisu dostigli tvoj nivo inteligencije, moraš malo da se spustiš da mu objasniš neke stvari. Alo, bama, šta baba, ti dižeš malo sud, ma vidi bullshit na čelu ti piše. Ja ti, ja rane, imam sve. Imam pare, imam auto, imam samo... Sve nake spozorše lijepe za mene. Ja rane moj, samo sve one imaju, sise. Ovo što ti pokažem sliku, ja slika da ti pokažem sliku, pogledaj. Vidi ribe kakav. Neću ja to pa kad se ona lijepi na mene za pare. Neću. Ja sve imam, ja samo meni treba. Meni samo treba ljubav, sve mi treba, samo ljubav. Ne trebaju meni te trebe sa stavak, ja imam i auto, imam i kuću, imam i motor, imam i sve imam, ja rane. Samo treba ljubav. Ovaj vam je 3-1. Ovaj vam je sve u jedan. A ja raščerupanja nikako da sam sa sve trojicom bila upravo. On je glavni, znači. On je, znači, kralj nad kraljevima, on je king. On sve ima, on ima i trebe, i auto, i motor, i klinac, palac, sve on ima. Njemu treba, ne treba mu treba, treba mu prava ljubav, a prava ljubav si Kolafo ti, jer kroz tu priču ti vidiš da si ti stvari divna djevojka, jer ne bi on to tebi govorio, jer ti nemaš ni sisu, nemaš ni gustu, nemaš ništa buraz, i ne lijepiš se za pare, jer imaš para, jule. Ali buraz ti treba, s kakvom nikad nije bio, pa mu mora i tako nekako na neku priču da te zbavi. Da ponovimo gradivo. I on, kao i ova prethodna dvojica, isto misle da su nešto vrijedni onoliko koliko mogu da podignu. Buraz, ja ne znam šta je s vama muškarcima, ali eto, bar probajte iz ovog videa da skontate da... Šta ne bi trebalo da budete? Jer mene, ko mene ovako divnu trebu, kontaš, ja rane moj koja diže svoju duplu težinu, zato što sam teška 10 kila, ali hele, ne interesuju nas te stvari, pa uopšte nas ne interesuju. Niste interesantni ukoliko imate takve priče, da je nešto priča bolje, god. Ja onako. E, trebate se pretplatiti, imate moj Facebook dole ispod, pretplatite se na moj YouTube kanal malo, da znate da vam dolaze notifikacije kad ja izbacim neki video, da ću ga evo češće izbacivat. I možete se pretplatiti na moj Instagram i sve to dole što je u opisu. Podijelite malo video da me kreni, znaš, ljubim vas. I nisam ja rane zaboravila na peace and love, lots of love for you to be happy, always smile. Bez obzira na ja rane, moje vake tipove, što ti ga je više tu ovdje, moraš opet smile, moraš smile, džaba se, moraš se nekad ljudat smile, moraš sve istrpit. A ja rane moj, snimam klipove na YouTube, ja rane moj, znaš koliko sam popularna, nisam snimila 7 godina klip, i mislim da ni ova neće ima ni 1000. Pregleda. Ov, dobar. Može ga popraviti. Ko mikser, u mene mater može popraviti.
Napunim, jeste. Ma nima se baš, nima se mura se napunim. Možete provozat u golf.